katakan Sakinah. Katakan. Kalau saya yang bersalah, jangan korbankan diri kamu untuk sebuah kemarahan. Kalau kamu yang bersalah, aku sudah mengampuni kamu. Aku sudah memaafkan kamu, Sakinah. Ayo katakan, Sakinah. Katakan kalau kamu masih mencintai aku. Sakinah, kamu jangan terprovokasi sama orang ini. Dia itu mau menggagalkan pernikahan kita, Sakinah. Kita akan mengadakan ijab kabul sebentar lagi. Kamu tinggal bilang iya, dan saya akan panggil security untuk menyeret orang ini. Sayalah yang paling berdosa dalam hal ini, Sakinah. Saya yang membuat kamu memutuskan untuk bercerai dengan saya, Sakinah. Wajar kamu seperti ini. Karena kamu memendam kekesalan terhadap ulah saya, Sakinah. Saya sudah lama menzalimi kamu, Sakinah. Saya suami yang tidak bertanggung jawab. Maafkan saya, Sakinah. Saya tidak ingin bercerai dengan kamu, Sakinah. Saya sayang sama kamu, Sakinah. Saya berjanji akan memperbaiki kesalahan saya. Maafkan saya, Sakinah. Maafkan saya, Sakinah. Aku tidak boleh kayak gini, akan laki-laki. Tolong, Sakinah. Tolong kamu jangan cerai dengan saya. Maafkan saya. Saya tidak bisa. Sakinah, akan tidak boleh berwujud sama saya. Itu sama saja akan merendahkan diri akan. Enggak, Sakinah. Enggak. Biarkan saya bersujud di depan kamu. Asal saya tidak bercerai dengan kamu, apapun akan saya lakukan, Sakinah. Ayo, Sakinah, kenapa kamu diam aja? Sakinah, kamu gak bisa menggagalkan pernikahan kita. Jangan, Sakinah. Saya panggilkan security ya. Pak! Jangan, Mas. Jangan lakukan hal itu. Kita akan menikah, Sakinah. Kita akan menikah. Ingat, Sakinah. Dia udah meninggalkan kamu. Hanya air mata yang diberikan selama ini. Saya pun tidak akan mungkin bisa bersatu dengan Kang Fauzan. Karena saya sudah ternoda. Dan sekarang ada laki-laki yang siap menikahi saya. Dan akan memberikan kebahagiaan kepada saya. Sakinah, saya tahu di dalam memori kamu hanya ada saya. Kamu mencintai saya. Kamu tidak ingin berpisah dari saya. Ayo katakan, Sakinah. Tidak, Kang. Saya tidak bisa mencintai Akang lagi. Saat ini saya akan menikah dengan Mas Ruben. Dengan segala kerendahan hati, saya mohon akan pergi dari sini. Baik. Baik, saya akan pergi. Saya harus mengakui dan menerima kenyataan bahwa kamu sudah tidak mencintai saya lagi. Tapi tolong untuk terakhir kalinya, kamu jawab dengan jujur. Apakah kamu mencintai laki-laki ini? Katakan, Sakinah. Apakah rasa cinta kamu terhadap dia sama dengan rasa cinta kamu terhadap saya pada saat kita menikah? Jawab, Sakinah. Maafkan saya, Kang. Saya tidak bisa menjawabnya. Saya tahu. Saya tahu kamu paling tidak bisa berbohong, Sakinah. Saya tahu jawaban kamu yang sejujurnya. Tolong, Kang. Tolong jangan paksa saya.
Ruben, harus kamu tahu, Sakinah mau menikah dengan kamu bukan karena dia berdasarkan keinginan hatinya sendiri, bukan, tapi karena terpaksa. Terpaksa karena kalian telah. Kalian tahu sendiri jawabannya. Sudah pas, sudah. Tolong jangan hiraukan kata-kata Kang Fauzan. Sekarang yang ada dalam kehidupan dan hati saya cuma Mas Ruben. Ben, sekarang lebih baik kita lanjutkan aja acaranya ya. Tidak! Tidak! Kamu tidak boleh menikah dengan wanita ini. Kamu gak boleh menikah dengan orang lain. Kamu cuma milik aku, Ben. Aku harus menggagalkan semuanya sebelum semua terlambat. Ruben! Tunggu kamu, Ruben. Aku akan menggagalkan pernikahan kamu. Saya terima nikahnya dan kawinnya Sakinah binti Ahmad Natanegara dengan emas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bagaimana, sah? Sah! Alhamdulillah. Tidak! Ruben, kamu jahat! Dasar wanita jahat! Berani-beraninya kamu merebut kekasih saya! Hah? Siska, apa-apaan kamu? Kamu jahat! Kamu telah mengkhianati sumpah setia kita cuma gara-gara wanita pecandang ini! Harusnya kamu nikah itu aku, bukan dia! Siska! Siska! Jangan maju sampai. Aku akan memutuskan urusan dia. Aku nomor istimewa. Diam! Dengar, Ruben. Apa aku harus selalu mengingatkan kamu tentang masa lalu kita? Agar kamu sadar kalau akulah yang berhak kamu cintai! Sakinah, hati-hati pelan-pelan. Awas kepalanya. Awas kepalanya. Siska. Siska bangun, Siska. Masya Allah. Siska. Siska bangun, Siska. Siska bangun, Siska. Siska bangun, Siska. Kamu jangan sampai mati di sini di hari pernikahanku, Siska. Aku akan merasa bersalah sekali. Siska bangun, Siska. Ben, aku tahu. Pasti akan nyelamatin aku. Seperti dulu. Seperti janji kamu kalau kamu gak akan ninggalin aku.